kay manalawatan di ba sa report dito yung lokalidad di dano ni Bombo Romnick Kimuyog na Imbagarabi. Bombo Romnick, go ahead with your report. Yes, Bombo Gina, na-restart ti may isang estudyante ti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA iti barangay Katbangen dito syudad ti San Fernando. Dahil ket kalpasan na balay anay sayang kata ti bypass operation babayan iti nagtitipon na puwersa ti City of San Fernando Police Station, LUPIU, PDEO, RDEO, TSC-RMFB1, CIDG1, RACU1, PDEG-SOU1, PDEA RZ, Lumar PSTA, RID, Ken First, PMFC, LUPPO. Malaksik na padakit ni matangan dagiti sumagmamano barangay officials ken ti representative ti Department of Justice ti panakisayang kat ti bypass operation. Nabigbig ti subject ti operasyon ani Luisa Lapus E. Efondo Jr. aka Luisa agtawen ti 22 awanan nasawa ken residente ti naso nga barangay. Basar karito otoridad naglakot ti suspect ti may sa plastic sachet naglaon ti may pagrup na pagango a marijuana iti may sa pulis nagpamarang a pusher buyer iti balor a 5 gasot a pesos. Malaksi di tretoy na kumpiskar pay maripod iti suspect ti talo a plastic sachet naglaon ti maatap na pagango a marijuana nagdagsen ti 10 a gramo ken nagbalor ti 1,000 ket 2 gasot a pesos. May sa pedaso ti tube pipe, may sa pouch wallet ngagmaris ti Brown, 2 pedaso ti Android phone iPhone 7 ngagmaris ti nangisit Ken Blue, pakiramanan ti nagluganan ti suspect a Honda Click ngagmaris ti nangisit. Marigiti retoy nagkedked amang ted itanyaman na reaksyon wenno komento ti suspect iti naysayang kat a bypass operation kontra ken kuana. Kabayatan na, segun kini barangay Kagawad Genevieve Abasolo, ti naso barangay, awan met dagiti nakairamramanan ti suspect ituneg ti barangay da. Namuan may bilang ti suspect kas street value individual, ken nasurug kumurang may sa bulan a minonitor dagiti otoridad. Itagdama, aday ti kustudyar ti kwerpo ti pulisya ti suspect para iti proper disposition. Ken ti pan nakaipila ti kaso gapo iti paraglabsing na iti Republic Act number 9165 wenno ti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Damag manipod iti San Fernando Police Station, Bombo Romnick Kimuyog para sa pambansang radyo ng Pilipinas, ken consistent number 1 dito La Union. Basta Radyo, Bombo. Tatay laing data Bombo Romnick? 10-4 Bombo Gina itatay laing dayti pasama ka dayti pasama ka ket mismo laing iti asirek iti kalsada na Bombo Gina isu nga adupay dagiti tattao iti rimwar Bombo Gina ken adapay iti pan nakaitunda iti sangkabasik nga irot ti trapiko itatay laing mo nagundaway. Iti nakita tayo Bombo Romnick ket mano nga sachet data napagango nga bulong ti marijuana ti ikot na daytoy subject person. Yes, Bombo Gina, dati may nga plastic sachet naglaot ti maatap napagango a marijuana ket dati mismo inlako dati subject iti may nga pulis nagpamarang a pusher buyer ken malaksid iti raytoy ket adapay ti tallo plastic sachet naglaon ti maipagrupa napagango a marijuana so ti total ket upat Bombo Gina. Okay. So, thank you very much Bombo Romnick. Tataket naipasidungan ti kustodiya ti PNP dito subject person. Yes, Bombo Gina, itagdama ket ada mismo iti kwerpo ti pulisya ti San Fernando Police Station ken manamnama dito pa nakipila ti kaso kontra iti subject Republic Act number 9165 wenno dito makumkuna a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Maraming salamat Bombo Romnick. Thank you so much, Bombo Romnick Kimuyog. Iti data report gagaya, manipod iti kalsada data kaya sa kupen ti barangay Katbangen, no? Dito syudad iti San Fernando. May isang 22 anyos nga baro. Ay nading ko niya. Dati nakemeg gagayam, gapo iti may pagarop nga panaglako na iti illegal nga droga. Yung sel-sel ka na niya, anyong subsubyanan ton, deta kastang aramid, illegal gagayam, nga panaglakwan, iti illegal nga droga. Okay? Datay nga rod ko nata yon,
mapagustuhan kayo iti maminsan mamindwa nya nga panaglako